Minister President, tin basta reto. Eigen bijdrage keda un tiki pegá. Bo tin e BTW tambe su introdukshon ku tin hopi dolor di kabes di parti komersio ku nan ta ekspresando nan mes nan disgusto. A tende hasta minister señor Raymond Kamperveen den ultimo reunion publico tambe a expresa cu e ta su preocupacionnan pa locual ta introduccion acelera di un BTW pa locual ta fin di aña. Y asina aki tin diferente otro manera. E rapport di CFT tambe cu no tabata kisas mucho gentil cu e maneho di gabinete Wever-Croes. E retonan aki ta birando cada dia mas y mas y mas. Con Minister President mes ta logrando di atende tur e retonan aki y e sinergia den e Conseho di Minister mes? Esei ta un pregunta hopi hopi interesante i hopi válido. E retonan ta enorme. Bo a menshoná djis algun di nan. Kada un ku su propio, kada reto riba su mes tin otro retonan kuné. I e ta difísil, pero nos ta tratando di keda riba un liña komun. Preokupá nos tur ta. Mi tambe ta preokupá riba eigen bijdrage, mi ta preokupá riba BTW, mi ta preokupá riba CFT su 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 reakshonnan. I e preokupashonnan ei ta pone ku nos mester bira kada biaha mas skèrpi. Unda tur ora bo por tene kuenta ku tur hende. Bo tin ku keda balansiá, e ta konstantemente purba buska un balansa. Pero e preokupashonnan aki ku sektor privá ta ekspresá, ku e vèlt di di salubridat tambe ta ekspresá a base di eigen bijdrage, tur eseinan nos ta kompartí. Minister Dangui Oduber ta trahando riba e tema di eigen bijdrage, ku debí ku e desishon di gobièrnu ta outotal nos ta bin ku eigen bijdrage, pero ta bin ku un soshal vangnet. Pa esnan ku no por paga e eigen bijdrage einan na ora di bai, por ehèmpel, buska remedi, ku tin un vangnet pa nan. Pero dor ku CFT a bisa ku no mag di bin e vangnet einan, anto ora e eigen bijdrage awor aki nan ta fei mesa tambe i buskando algu otro ku ta trese e mesun suma ku e eigen bijdrage lo a trese. Dus esei e ta trahando riba dje. Pa loke ta e BTW tambe ta keda un punto di preokupashon. Nos tabata tin, nos ta pendiente tambe di tende kon e ultimo stakeholder sessiesnan a bai di DIMP ku e diferente stakeholdernan. Ya kaba nos a haña varios feedback i esei a pone ku kada biaha a trese kambionan den e propuestanan i awor aki nan ta pendiente ku e ultimo, anterior Minister Xiomara Maduro por bai duna mas informashon riba esei. Pa loke ta e rapòrt di CFT, nos a haña e konseho di CFT. Lamentable di e konseho di CFT ta ku tin bia bo ta sinti ku bo ta papia, men sa tegen dovenmans oren spreken, bo ta papia, bo ta papia i e ta manera ta yega. Anto e ora nos a disidí den nos kontesta, bo sa kiko, nos ta bai ta hopi kòrtiku i nos ta bisa wak e punto uno nos kontestá, bo kaba dos tres bia pasá. Awor ki bo ke mi bisa bo atrobe? Punto dos tambe, nos kontestá un biaha kaba. Punto tres tambe, hasta Minister Ursell Arends a sali riba un di e puntonan di e kuenta di Parkietenbos. Keme e ta hasi el e difísil, pero riba esei nos tin palabrashonnan tambe hasí ku Hulanda i nos tin ku kòrda ku CFT ta un adviesorgaan, e ta duna konseho. E aspektonan polítiko no ta ku CFT nos tin ku hiba, nos tin ku hiba nan ku BZK. Pasobra nan ta e konsehero di BZK i di gobièrnu di Aruba i esei ta e palabrashon ku nos a hasi ku Sekretario di Estado Van Huffelen, i tin un kambio den e palabrashonnan ku nos tin ku no tabata tin ku e promé, ku e Sekretario di Estado anterior. E Sekretario di Estado aki kier pa promé ku kada Rijksministerraad nos papia riba e puntonan di agenda. Anto esei ta tuma lugá un, dos siman promé ku e Rijksministerraad. Dus esei tòg ta algu positivo. Mi no ta bisa ku e ta bai kambia hopi pasobra nan tin e mayoria, pero por lo ménos e ta duna bo un espasio ku bo por presentá bo punto. E siman aki un di e puntonan ta e di e e diferente kondishonnan i i deseonan ku Hulanda tin pa ku e tema di rekorte di salario. Pasobra despues ku Sekretario Van Huffelen na 20 di mei a anunsiá e tres kondishonnan, a kuminsá wòrdu papiá riba mas kondishon. Anto, promé ku eseinan por bira kondishon, algun ta djis verduidelijking, verheldering, otronan ta mas, manera e mi a bisa mi, rekomendashon ku nos ta nos ta nos ta duna. Pero den e reunion ku nos ta bai tin promé ku Rijksministerraad esei mester bai bira duidelijk. Minister tin kisas algun i ban pone asina tòg ta teme ku por bin un aanwijzing? Un aanwijzing di Hulanda na e halturanan aki mi no ta kere, mi no ta kere. Mi no ta gaña bo si ku un par di di luna pasá tur ku ta parse manera ta prepará un aanwijzing. Pero mi ta kere despues di e ultimo bishita di Secretario Estado Van Huffelen nos a papia hopi habri cu otro y mi ta duda cu Hulanda ta bay cana e caminda di un aanwijzing awor aki. Atrobe, mesa, ta kopo pasa. Pero no, awor aki mi no ta sinti esey. Mi ta kere tin hopi mas espacio pa dialogo y no lubida e weg of e coho cu Raft. Ta den wega awor akinan. Kon ku RAft ta consensus rijkswet. Si Hulanda ke consensus, no ta momento pa buska guera ku paisnan ku ta lucha pa hasi lo mihó ku nan por hasi. Pero no, mi no ta sinti, mi ta sinti ku nos tin un bon liña di komunikashon, mi no ta sinti ku ban pone Rijksminister djaluna aki tin un aanwijzing. Pasobra weet tambe ku CFT su konseho ta pa kambia e begroting. Ta si bo no sigui su konseho, bo kambia begroting, bo por mas den e área di un aanwijzing. Awor akinan ainda no.